Hnub no na, hnub no peb rov qab tuaj pib dua peb daim movie na. Tseem tab tom npaj hnav khaub ncaws zom zaws. Nyob zoo, nej tuaj muag khaub ncaws los? Mas Thaiv, koj tuaj muag khaub ncaws cas koj cov khaub ncaws tsis muaj tu kom zoo me ntsis na? Twb yog lawv tuaj tshawb, lawv yuav mus, tsam lwm hnub muaj cov laus ob tug no tab tom npaj tsis txhij, cov laus yuav mus hnub twg tsis paub lawm. Tab yuav, koj paub tias lawv tuaj txog mas lawv muab tshawb ntshov hnyo no lawv khiav tas ces kuv thiaj Mas yooj yim, koj yeej ib txwm qhuav xab nas li koj xwb puas yog? Yuav na, peb tsis yog muag cov tshiab, peb muag cov qub qub rau nej coj mus hnav thaij movie tej xwb na. Twb yuav tau. Yuav tau tes rau hauv as. Peb tus nas ej, hnub no peb tus nas ej tuaj muag khoom mas tej khaub ncaws yeej tsis tu tiag. Ob peb hnub muab coj ua nas tsuas tso. Pab Vuam yog, muab koj coj mus wb ua ib niam txiv ruam yom. Ib niam txiv ruam, thaum twg yuav nyiaj siv ces kom tus poj niam a a a a. Thaum twg yus paub tias mas yooj yim xais ruam los cas. Yus yog tus txiv yus yuav nyiaj siv thaum twg kom poj niam nrog lawv txov pw nqa nyiaj los yus. Tus no tseem tab tom tuaj yuav tseem tuaj sim. Leej twg nyob ze tuaj Laj Kaum, hnub no peb tus nas ej Paj Vuam tuaj muag khaub ncaws. Cov no tseem tseem yog khaub ncaws tsis yog tshiab ncaws. Peb tus npawg Tooj ces hnub no ces tu siab ua hav nws tuaj nyob ib leeg no. Npawg Tooj, hnub no hluas nkauj mus dab tsi tu siab luaj? Los, peb tus npawg Tooj ntu no ua hav mas plaub hau tsis txiav li. Tab tom thiab ib tug ua nyob pem Suav nws hu nkauj, yus tsis hnav hoob sawv mus qhia lawv thiab. Nyob zoo hnub tshiab na. Hnub no peb rov qab tuaj movie dua. Me Tooj, niaj hnub tuaj movie puas sab thiab? Tsis sab thiab, tab cas ntsia koj lub qhov muag zoo nkaus qhib tsis tau li. Tos nej ib tag kis no tsaug ib tsis zog. Koj rov qab mus tsaug zog puas yog? Tos li yog. Peb tus me Tooj tuaj nyob tom Lav Koom no tos. Ub, tam sim no lawv sib ceg, tham tsis haum lawv sib ceg. Muag khaub ncaws tsis haum sib ceg. Muag tsis haum sib ceg, xyov yuav cas keb qhais tau li os. Nws sib ceg dab tsi na? Peb sib ceg yuav txhawb peb tus nas ej no kom zoo nkauj, ib yam lawv pheej muab cev khaub ncaws qub nws hnav nws dab tuag ces. Lawv nyiag muag cev qub rau nws. Nej ntsia nws hle tiab. Ua yuav pom tej sav. Xav tias ntshe yuav pom yav dawb cas pom yav dub xwb. Nyob zoo. Cas hnub no koj zoo nkauj luaj li lawm? Kuv nkauj nag los? Xws li tias kuv hnov koj qhuas kuv nkauj txhua hnub tsaug no. Puas yog? Hais yuam kev los yog ntawd. Cas koj zoo nkauj txhua hnub li? Yog tias zoo nkauj ces kuj zoo siab. Yom, puas yog? Yog tias muaj neeg qhuas qhuas yus zoo nkauj tas li ces yus kuj zoo siab. Tos kuv hais li ntawd hnub no zoo nkaus pom koj nquag zog tiag. Tsis zoo ib hnub yeej tsaug zog. Tam sim no peb tus ntsia peb tus me noog, me noog, me noog, hnub no koj tuaj ua tus dab tsi koj puas tau paub? Txeeb nws tus txiv no mas. Lub no los yeej me tsawv ntag tiam sis kuv tsis paub tias xyov nws khaws li cas. No, No ces yog kuv ob tug poj niam no. Zoo siab heev li Nuj Xeem, ua zaum no kuv tau los yog koj tus poj niam. Kuv los zoo siab ib yam thiab, zoo siab hais tias tiam no kuv tau koj los ua kuv poj niam lawm. Nuj Xeem, mus rov qab nkawd hauv. Ib ob peb. Nuj Xeem, koj yuav niam yau lawm, yog thaum ua neb rooj tshoob tag. Tsheb nrov txiv ntxhais. Es tsheb puas yuav nrov lawm? Nuj Xeem, koj yuav niam yau lawm es txog thaum ua neb rooj tshoob, hais dua cas tam sim, ua neb rooj tshoob. Ib ob peb. Nuj Xeem, koj yuav niam yau lawm es txog thaum ua neb rooj tshoob tiav tag, koj puas yuav hlub kuv lawm? Tiag tiag li lawm, koj tsis nco qab hnub uas wb ua tshoob, kuv niam kuv txiv thiab kuv tej neej tej nus hais rau wb, hnub no koj txawm yuav ib tiag ob tug tub tiag tiag li no. Nkauj Iab, ntawm koj thiab kuv wb txoj kev hlub zoo yam li nthwv cua uas tshuab ib vuag dhau mus xwb. Koj xav hais tias koj tus Nuj Txeeg twb tuag mus lawm no. Nej Tseeg los Nuj Txeeg a? Tseeg tab hais tsis meej. Yog lawv hais Tseeg. Txawm meej li ntawd ho. Peb mus ntev na. Tam sim no na, tam sim no ces peb tab tom npaj los noj su na. Peb lub neej tuaj ua nees ces thaum los noj su ces peb los li no xwb na. Ib pluas su hnub no na. Twb muaj cov ntsev ntawm lub hnab ho neb cia thau kiag hnab ntsev los na. Muaj cov ntawm lub hnab tas rau. Ib ob peb. Xav ua luaj no, muab taub hau los muab ua luaj, nqhis dej los nqhis ua luaj. Ho, ces mus tsis tau thiab lauj. Ces teb no ces Hmoob tsis cog kom muaj ib tsob dej saib puas txi tau dej noj. Tshaj ua no mus taub hau tag npaum no cas mus tau. Cas dej tag npaum no cas mus txog. Qhov no qhov phob. Phob sab sab ne los pom phob ne coj phob mus tu. Los puag tom los ne. Los li ne los xwb. No ces yog tshav ua ntej phob mus ntau nyob. Peb tus phab ej nas ej zaj movie no yog ob tug no na. Phob muab koj lub tua. Nej ntsia peb tuaj thaij movie nyob rau ntawm ib thaj nplej na, nyob tau kho siab tshaj plaws, pom tsaus ntuj nti. Cov nplej no los Nyom ntau kawg thiab, nplej ces ciaj nyuaj kawg thiab. Yuav ua cas ua tau noj li, teb chaws fab npaum li no. Ib ob peb. Leej twg los txog tod ne, los nqa ib qho dej no, ib qho dej haus seb. Ua leej twg pw ntawd ne, zaum ntawd ne xwb mas. Ib ob peb ob leeg ntsia. Ib ob peb. Koj los kiag koj tias txiv hlob, yog koj sav. Koj kiag los txhom kiag cau ntawd na.